Mejuah-juah man banta senina Mamre, ja pe kam ringan. Bas wari sendah bengket kita ku bas sermon online Mamre, guna bahan PA-ta tanggal 1 seh tanggal 7 Maret 2026. Janah i jenda enggo hadir dua narasumberta, e me Pendeta Desen Jaya Hadinata Surbakti, MTH, Pendeta Tugas Khusus Unit Wisata Rohani, Museum Menara Jubileum 125 tahun GBKP, bage pe Pendeta Surya Ketaren, STH, Pendeta GBKP Rumah Pilpil, Klasis Sibolangit. E maka ope bengket kita ku bas sermon enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem meriah ukur kami, dingen ipuji kami gelarNdu si badia. Erdandanken ibereNdu kesempaten man kami, guna banci nuriken ntah pe pebelangken Berita Si Meriah. E maka guna pebagesi bahan PA Mamre kami, ate kami ibahan kami me sermon online. Janah i jenda enggo hadir dua narasumber kami, Pendeta Desen Jaya Hadinata Surbakti, bage pe Pendeta Surya Ketaren. Mari Tuhan Kam si ngajari ia, gelah banci kari alu mbages enda ipesehkenna man kerina senina Mamre arah sermon online Mamre enda. Kami pe sebagai host, Tuhan si mereken gegeh kuasa man kami, guna banci ibabai kami sermon enda alu mehuli. Terpuji, termulia Kam, reh kami tang bujur arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Senina Mamre, bas bahan sermonta enda guna tanggal 1 seh 7 Maret 2026, alu dalam kurung misi GBKP, ibabai Pendeta Desen Jaya Hadinata Surbakti. Man bandu Pendeta, ipersilahken kami. Ya, bujur, i bas kesempaten si ibereken man kami i bas paksa enda, e mekap guna babai kita kerina senina-senina Mamre, i ja pe ringan guna banci ras-ras kita erlajar ntah pe sermon, e mekap guna tanggal 1 seh tanggal 7 Maret 2026. Si jadi ogenta, e mekap Markus 16 ayat 14 seh 18, iogeken kami man banta kerina. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me: Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e, adi cikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Tema si isehken man banta e mekap beritaken Berita Si Meriah, alu tujun si pemena gelah Mamre meteh sura-sura ntah pe misi Dibata si man dahinken keluarga Dibata i tengah-tengah doni enda. Janah si peduaken gelah Mamre muat bagin i bas dahin meritaken Berita Si Meriah. Ope si orati terdauhen kerna teksta, perlu lebe siangka sieteh maka si nuratken Injil Markus enda, e mekap Markus sendiri, kerina gereja mula-mula sepakat kerna si. Amin pe bas kitab Markus, labo lit langsung tercantum kerna Markus nuratkenca, tapi i je tuhu teridah maka Markus nge si nuratken Injil enda. Jadi Markus telu i bas Injil, salah sada i bas telu Injil sinoptik, ya. Enda idah kita, janah lit piga-piga sumber si ngataken maka Markus adalah Injil yang paling tua. Ya, Markus adalah Injil yang paling tua, iperkiraken isuratken sekitar tahun 55 seh tahun 65. Janah tujun isuratken lako pegegehi kalak Kristen Roma ras i Roma. Bage me kira-kira enda isuratken Markus kerna Injil enda. Jadi, Injil Markus lit ciri khasna. Si pertama, ia tegas kal. Tegas kerna kai? Ya, tegas kerna dahin-dahin, ya, dahin-dahin Kristus. Jadi, labo melala kal pengajaren-pengajaren si icantumken i bas Markus, misalna khotbah di bukit, bage la tercantum, tapi karena karya dahinna uga ia menyentuh langsung ku tengah-tengah kegeluhen kalak si nterem. Tangkas kal i bas kitab Markus. Jadi Markus tegas kal kerna si. Jadi, banci kataken Markus enda konsentrasina, uga ia mengeksplor, uga ia cidahken, nuratken, nuriken kerna perbahanen karya mujizat Tuhan Yesus nandangi kalak si nterem. Baik, bage me ia sidah kita. Bengket kita ku bas teksta, ya. Teksta enda teks si tuhu-tuhu bayak, ya. Janah jenda mbages kal pengertin-pengertin si isehken man banta. Siuri lebe ayat 14. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Teologia Allah mencari manusia muncul i je. Kai artina Allah mencari manusia? Adi mulih kita ku kisah Adam, kenca Adam ndabuh ku bas dosa, labo lit kemampuan, keinginan, kerinduan mencari Tuhan, tapi justru Tuhan yang memanggil Adam, "Adam, Adam, i ja kam?" Jadi jenda pe teridah maka situhuna ajar-ajar tidak memahami sepenuhnya tentang kuasa pribadi kealahan Kristus e sendiri. Ya, la ia paham seh i je. Ya, e maka adi siidah maka tetap mulihi i je teologi anugerah muncul. Maka i bas kekhawatiren, i bas kebiaren, i bas ketersembunyian, i bas uga menyembunyikan diri ajar-ajar, Tuhan reh, Yesus reh lako njumpai ia. Jadi prinsip si tetap seri seh i bas paksa enda. Bukan manusia yang mencari Allah, tapi Allah yang mencari, memanggil manusia. Je me ia siidah i je. E maka siidah ndai uga Tuhan Yesus mandang ajar-ajar, menegor keras. Uga ajar-ajar ikataken tegar tengkuk. Ya, kai maksudna i je? I je siidah e me kap maka enggo pe ndekah ajar-ajar, tapi lalap la ia ngangka kerna maksud ras sura-sura Dibata. La ia ngangka misi Dibata. Enggo ia ras rembak ku japa pe. Enggo melala idahna mujizat, enggo melala idahna kuasa Tuhan, tapi tidak mengerti. Ya, si peduaken siidah maka alu bage ngataken, maka ajar-ajar e tidak meyakini karya dan kuasa Tuhan. Tapi unikna sekali nari anak-anak Tuhan, senina-senina Mamre, labo kel i je siidah uga titik balik pertobaten, jera ajar-ajar, la lit turiken i je. tapi lit langsung perintah. Guna meritaken Berita Si Meriah, guna meritaken Berita Si Mehuli. Jadi je lajar kita, tidak menunggu waktu yang baik untuk memberitakan. Tidak menunggu waktu yang tepat untuk memberitakan. Tidak menunggu bagaimana kita hidup kudus dalam pandangan kita, sehingga kita bisa erberita. Jadi, akap kami include nge sekalian kari je. Bage kita lawes, bage me kita ievaluasi. Sederhanana bagi PR nge enda atau ndahiken dahin rumah. Adi mulai sisapui rumah, turah ukurta lako ngepelsa. Adi enggo ko sipel rumah, turah ukurta pekena dingding ras si debanna. Tapi adi la sibenaken dahin Kata Dibata, maka labo siidah dahin e melala. Tapi prinsip dahin Dibata si dahiken kita, lalap nge belangen si man peranin, asangken si peranisa. I je me ia. Kekelengen Tuhan, adi sinen kari bas bahasa Indonesia, man ise kita erberita? Adi bas bahasa Indonesia, beritakan Injil, kabar keselamatan, nandangi segala makhluk. Man kerina, adi jenda kataken manusia. Tapi bas bahasa Indonesia ikataken nandangi segala makhluk, ertina seh ka nge enda ku ekologi, ku doni enda, ku kiniulin doni enda. Jadi, sembaba nge adi manusia enggo ngaloken si mehuli, ngelakoken si mehuli, terlebih-lebih i bas carana rukur, bage pe pola tindak ras si debanna, tentu kerinana pe kedungenna jadi mehuli. Bage me idah kita adi erkawiten ras uga Berita Si Meriah e isehken nandangi kerina makhluk si nggeluh. Bage me kita memahamisa i bas paksa e. Janah ituriken sitik nari kal i jenda karna ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kekelengen Tuhan, situhuna kal adi sibuat kari sejajar teksna, perentah intina kal labo ku baptisna, tapi pemuritan, menjadikan seorang murid. E me situhuna, ya, inti pemberitanta njadiken kalak si deban jadi ajar-ajar, menjadi murid. Bukan soal baptis, tapi mengajar menjadikan murid-murid Tuhan. Ya. Jadi je sitik kal bagenda. Merenung kami, gereja tidaklah cukup hanya membangun jemaat menjadi anggota, tapi harus sampai bahwa jemaat menyadari, mengakui, mengimani bahwa dia adalah murid-murid Tuhan yang sudah mengalami perubahan hidup. I bas perdalanen 11 rasul, siidah maka i je me terjadi perubahan-perubahan geluh si luar biasa. I je me terjadi perubahan hidup, ya, si kedungenna sue bagi si maksudken Dibata. Dalam proses, dalam perjalanan disempurnakan. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana i bas cakap si mbaru e. Jadi, enda labo hanya isehken nandangi ajar-ajar, ntah pe i bas kelompok, tingkatan, golongan rohaniawan tertentu, tapi kata e isehken nandangi kalak si tek. Berarti kerina, kerina kalak si tek, subuk ngawan ni perpulungen, pandita, pertua, diaken, kerina kalak si tek lit pagi tandana. Salah sada tandana, ipelawesna setan-setan. Jadi enda enggo hal praktis. Janah ikataken i jenda maka lit cakap si mbaru. Cakap si mbaru enda melala kal tafsiren, lit si ngataken bahasa kasih, lit si ngataken bahasa lidah ras si debanna. Ya, jadi sitawin saja ku bas sada pengangkan si sederhana, e mekap bahasa kekelengen, bahasa surga si terjemahken i bas kegeluhen i doni enda, uga kita kedungenna nciptaken keadilen, kebenaren, perdamen, rasa nyaman, bage pe hal-hal si mehuli si deban si banci sehken kita selaku kalak si erkiniteken, janah palasna tentu kerina kebenaren. Ayat si terakhir ikataken i jenda, "Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Jadi kekelengen Tuhan, i jenda pe nuriken maka enda dalam rangka misi Dibata, labo enda dalam rangka ncuba-ncubaken ke atau gagah-gagahan. Lang, ya, enda sada hal si memang iperlengkapi Tuhan, janah enda la permanen bentukna. Enda peraten Dibata nge jadi. Sebab melala nge, i bas seizin Dibata, kalak si nehken berita Dibata harus mate jadi martir. Oke, jadi e pe harus sipahami. Jadi enda labo sebagai sada senjata man banta, tapi enda sebagai anugerah Tuhan si iperlengkapina kita, mpegegehi kita lako nehken Berita Si Meriah. Jadi, karena aplikasi ntah uga kin cibalken Kata Dibata enda ku tengah-tengah kita Mamre, i bas PA Mamre lah secara khusus, uga nge katawari nge Mamre erberita. Jadi bagenda, sipahami lebe, maka Berita Si Meriah e labo momen, ya. Nuriken Berita Si Meriah e bukan paroh waktu, tapi e kin enggo hakekatta, bage. Memberitakan keselamatan itu adalah hakikat orang-orang yang sudah menerima anugerah keselamatan. Bage, jadi labo sendah kita er-PI, pagi la er-PI. Lang, situhuna er-PI itu setiap saat. Kapan pun, di mana pun, bahkan kepada siapa pun, alu hikmat. Adi siidah uga kedungenna Paulus, rasul-rasul, i ja pe katawari pe ia erberita. Si peduaken, maka e labo hanya milik kelompok rohaniawan tertentu, ntah pe tugas jabatan tertentu, tapi memberitaken Berita Si Meriah adalah anugerah. Upahku adalah bisa melayani, nina kin Paulus. Jadi, kai pe profesinta, kai pe pendahinta, Berita Si Meriah e enggo kin e kegeluhenta. Adi banci kupake istilah gaya hidup, enggo e kin kegeluhenta. Ya, enggo kin e bagin, labo hanya bagin, enggo kin e memang harus mbincar ndarat i bas kegeluhenta. Jadi, man ise pe situhuna kita banci nehken Berita Si Meriah. Rikutken pengalaman kami i bas nehken Kata Dibata i bas piga-piga ingan, termasuk ingan si lenga bo pernah i je lit kalak Kristen asum si, maka palasna lebe kebenaren Kata Dibata. Kedungenna kari ngikut-ngikut, janah lit lalap kepentaren. Tapi rikutken pengalaman kami janah idah kami piga-piga kesaksin, kalak si melayani ku bas pedalaman ras debanna bage pe seputarenna. Nina bagenda, "Penderitaan, pergumulan, menyempurnakan, melengkapi, menyempurnakan kesaksian kita." La lit ajar-ajar la menderita. La lit. Semua mereka menderita. Bahkan mereka keluar dari kenyamanan mereka untuk menderita, dan penderitaan itu menyempurnai kesaksian. Ate kami ngatakensa bagenda, kekelengen Tuhan senina Mamre. Tidak ada kesaksian tanpa berani berkorban. Tidak ada. La lit e. Jadi harus berani bayar harga, berani berkorban. Selebihnya Tuhan akan perlengkapi. Jadi, bage me akap kami i bas paksa enda, si banci peseh kami man banta kerina, Mamre GBKP, i ja pe kita ringan, genduari ulihken kami man bandu pandita kami selaku host si mbabai acaranta enda. Alu mehamat pandita, ulihken kami man bandu. Ya, bujur man bandu Pendeta Desen Jaya Hadinata Surbakti, MTH, si enggo mabai kita ku bas pengantar bas sermon onlineta, guna bahan PA-ta, PA Mamre, tanggal 1 seh ku tanggal 7 Maret 2026. Janah cukup mbages ndai, uga iajuk kita senina Mamre sebagai pemimpin, imam, kepala i tengah jabu, guna banci jadi perberita, guna nuriken kerna keselamaten, bage pe penebusen si enggo ilakoken Kristus man banta. Maka guna lebih banci enda erbagesna, jenda pe hadir narasumberta, e me Pendeta Surya Ketaren, STH, Pendeta GBKP Rumah Pilpil, Klasis Sibolangit. Ntah lit atendu tambahindu, Pendeta, ipersilahken. Ya, bujur melala man bandu kam pendeta kami, Barus mergana selaku host, bage pe man bandu kam Pendeta Surbakti mergana, si enggo mabai sermonta guna tanggal 1 Maret seh ku 7 Maret 2026 enda. Jadi, sitik i jenda kerna temata e me kap beritaken Berita Si Meriah. Mungkin banci kari enda jadi tambahen ka pe man banta kerina senina-senina Mamre. Maka bagi si enggo ndai ikataken panditata, aku menarik kal kuakap i jenda, Jesus, katakenna kerna erberita enda man kerina makhluk, nina ari pendeta. Iya. Man kerina makhluk. Jadi enggo memang ndai tersinget pendeta, tetapi kuakap terjeng penegasen kang enda mulihken, bahwa kita pe Mamre harus min banci jadi agen-agen Kristus si memang benar-benar mau ikut terjun langsung memperhatikan keberadaan lingkungan hidup. Oke. Sebab megati kang idah kami justru, ola kari kita ka malah jadi pelaku si erbahanca ceda lingkungan hidup. Sementara enggo me enda jadi mandat bahwa ku kerina makhluk enda harus disampaikan Berita Si Meriah, labo ku manusia kal ngenca. Si pertama, si peduaken, karena bagaimana kesan dan pesan arah ajar-ajar. Akap kami erkite-kiteken si enda nge makana Jesus ncidahken bana. Sebab melala kal para murid, tapi ajar-ajar, si langa tek ia nandangi kekeken Tuhanta Jesus Kristus karena mereka punya persepsi yang berbeda tentang Mesias itu. Sebab ia berpikir me si teras bahwa Mesias seharusnya bisa menjadi tokoh politik yang luar biasa, memenangkan Israel atas penjajahan Roma, kurang lebih bage. Tapi la si eng, si erbanca kuakap erdua-dua ukur ia nandangi kekeken Jesus enda. Enggo mate kal Jesus ndai, uga la ban pe diberu-diberu si mulih arah kuburen, dua ajar-ajar Jesus si muat ku Emaus, i bas perdalinen, ndekah la ia tek man Tuhanta Jesus Kristus si enggo keke. Bage me responna, akap kami kita pe ola kami seh ngasa genduari ka pe enggo bage denga responta nandangi kuasa Jesus enda. Tek la tek lalap kita, tek la tek lalap kita. Sebab berbahaya memastikan keragu-raguan, payo, tapi jauh lebih berbahaya meragu-ragukan kepastian. Bage. Contohna misalna, kupastiken pagi udan. Padahal enda lenga bo pasti, tapi kupastiken pagi udan. Kepeken labo, misalna. Asangken Kuraguken pagi tetap lit matawari, apai nge kira-kira si lebih baik. Jadi kuakap, apai pe si pasti enda harusnya tidak lagi diragukan. Yang pasti itu benar-benar adalah Yesus bangkit, Yesus berkuasa, Yesus erkeleng ate nandangi kita. Em si pastina. Lanai bo perlu iraguken si enda. Cigai Markus 16 ayat 15 ka pe. Je akap kami sembaba enda, Pendeta, ras Perbahanen Rasul-rasul ayat 1 seh 8. Ya, sebab jenda pe lit kang banna dalam kurung dekam bas perikop ah ndai. Siarilah doni enda nina. Adina sinen kari bas Perbahanen 1 ayat 8, apai ka bahasa Indonesia, "Sampaikanlah berita ini sampai ke ujung bumi," nina. Aku megati enda kuban penungkunen man ngawan perpulungenta. Sebab megati menolak akal sehatna. Isuruhna ka kal ku lawes ku ujung doni, ku ja me aku lawes, atena. Jadi, di mana ujung bumi ningku rusur ning kami raman perpulungenta? Si eteh kami, maka ujung bumi itu dikarenakan bumi itu bulat, si eteh kami, benda yang bulat, di mana ujung, di situ pangkal. Bage. Jadi, ateku ngatakensa, la pe kam lawes ku tampuk doni enda, sebenarnya di mana kam berpijak, di situ pangkal bumi, di situ ujung bumi kita. Jadi, ja pe erberitalah kita. Ya. Saja, mungkin enda labo lit tafsirna kal bas pustaka, enda logika sederhana saja nge enda. Ya, kekelengen Tuhan. Nah, terakhir, enda pe akap kami mungkin banci kari jadi diskusi, bahkan, ya, ula kami sempat jadi perdebaten man kam bas tengah-tengah PA-ndu, kam kerina senina-senina Mamre kami. Sebab ayat enda cukup kontroversi, me kin Pendeta, Markus 16 ayat 18 ndai. Maka inemna pagi racun, tagut nipe pe ia. Bahkan ada beberapa kasus pendeta nyata enda di luar negeri, sambari ia berkhotbah, babana nipe ndai, gelahna idah jelma si nterem dia punya kuasa, mate. Jadi itu yang konyol itu. Oleh kari maksudku berdebat kita bas hal si enda, padahal kita tahu bahwa ayat, khusus ayat si enda, la banci maknai secara literate, tapi literal, tapi kasus-kasus si urgent kin kal, bagi contohna Perbahanen Rasul 28 ayat 3 seh 8 kurang lebihna. Banci ka kari nendu, kuga Paulus itagut nipe. Atau kalak kin kerina ia bakalan mate, la mate. Nah, jadi bukan kita yang mencobai Tuhan Allah dikarenakan ada ayat ini, sebab lit kang enda kari ayatna Matius 4 misalna, kuga Iblis maba Jesus ku gurun pasir. E makana suruhna dabuhken dage bandu arah anjung-anjung rumah pertoton enda, sebab lit nge gua pe malaikat natang kam nina, kai kapndu nina, "Janganlah engkau mencobai Tuhan Allahmu." Jadi, ula ka kari sipake ayat enda guna mencobai Tuhan Allah, ya, adi pandeta kin kam, adi pertua kin kam, nindu ka kari man serayan si mbabai PA-ndu, inem dage racun enda, nindu ka kari, enggo kari. Jadi jangan mencobai Tuhan Allah akap kami, dan di konteks-konteks yang genting, kita percaya kalau kita dipakai Tuhan, pasti hal-hal si bagena pe tetap nge enda dalam pengawasan dan penjagaan Tuhan kita. Akap kami bagena ngenca si banci itambahi kami guna melengkapi diskusita pe banci ka nge enda, bujur melala. Bujur. Nah. Man bandu Pendeta Surya, si enggo banci nambahi materi sermonta enda, i bas Pendeta Tade Sanjaya Hadinata Surbakti ndai. Janah akap kami enda luar biasa man banta senina Mamre. Jadi, peranta sungguh sentral i bas erberita, ku bas berita kerna keselamaten si enggo isehken Jesus i bas kayu persilang man isi jabuta, bage pe man isi doni enda kerina. Adi nina Pendeta Tade Surya ndai, ujung doni, e me i ja kita ringan. E maka guna pebagesi bahanta enda lit dua pokok diskusi si enggo isikapken. E maka, ibacaken kami jenda. Si pertama lebe, erpalasken ogenta, kai nge sabapna maka ipandang Jesus ajar-ajarNa. Ya, enda man bandu Pendeta Desen, persilaken kami guna jawabsa. Ya, bujur, Pandita. Jadi, penungkunen si isehken man banta, kai nge sabapna maka ipandang Jesus ajar-ajarNa? Jadi, tentu Tuhanta Yesus Kristus ndilo ajar-ajar lit tujunna. Tangkas tujunna meritaken Berita Si Meriah, meritaken keselamaten i bas Tuhan Yesus Kristus. E je me lebe. Jadi uga nina erberita, adi inti pemberitaan e pe mereka belum pahami dan belum yakini. Oke, adi panditanta ndai Ketaren ngatakensa maka paradigmana masih sangat berbeda. Pola pikirna masih belum yang dimaksudkan Allah. Oke. Jadi i bas titik mereka dalam situasi apa adanya, ipaksa, ya, dalam tanda kutip ipaksa erberita. Dengan segala resiko, dengan segala bekal yang sudah pernah ada, janah kedungenna dalam proses e, siidah maka ajar-ajar memahami sepenuhnya. Yang selama ini mereka hanya memahami Yesus sebagai Joshua, Yesua keselamatan, tapi tidak memahaminya sebagai Mesias yang utuh. Adi unik karisinan misalna i bas teologi Paulus, Paulus lebih suka memakai istilah Kristus Jesus daripada Yesus Kristus. Adi sinan kari bage ia teologi. Artina kai? Paulus memahami kuasa, hakikat, wibawa, kealahan. Jadi e si kedepanken. Jadi kedungenna, siidah nge kari, maka ajar-ajar pe Yesus itulah keselamatan. Bage kira-kira, Kristus itulah keselamatan. Harus ialokenndu jadi Tuhan ras Juru Selamatndu, seh maka keterkelinen. Jadi e me maka ipandang, ya. Ipandang Tuhan Yesus. Kenapa, ya? Kai maka piher ukurndu? Kai maka la iangkaindu? Oke. Aku enggo keke, padahal enggo kukataken man bandu sebelumna, pasti keke. Anak manusia, Anak Manusia pasti keke. I bas wari si peteluken pasti keke. Tapi la kam sada pe nginget si e, la kam sada pe meyakini si e. Oke. E je me ia kemudian setelah itu dipertegas, ajar-ajar berangkat dalam segala keberadaannya, dan perubahan itu pasti jadi. Adi sinan kari sejarah gereja, misalnya ras tradisi-tradisi gereja, uga kedungna ajar-ajar adi ibaca kami referensi, satu-satunya rasul yang hidup sampai tua itu hanya Yohanes. Iya. Bage, hanya itu. Yang lain semua ada yang dipenggal, disalib terbalik, ditombak, dan sebagainya. Oke, bage me idah kami. Saja bagenda, perlu ka sieteh. Panggilan rasuli itu tetap ada, tapi dalam konteks yang berbeda. Bage, panggilan rasuli itu harus dan dalam konteks yang berbeda. Tidak semua dipanggil menjadi martir dalam artian harus mengorbankan nyawa. Ya, tapi semua kita dipanggil dalam pengorbanan untuk membawa sesuatu dalam kebenaran, ya. Jadi, i je me idah kita kebenaran kita kai, ya. Kebenaranta, adi kami sendiri absolut i bas kami, Kristus Yesus Tuhan, satu-satunya jalan keselamatan. Si gelem kami, ya. Jadi, akap kami pe labo harus jadi perdebatan, tapi selaku kalak Kristen, itulah yang kita pegang, bukan menjadi sesuatu yang kita sombongkan, tapi mutlak, ya, tidak bisa kita tawar. Bage me kap kami, erkawiten ras si, sesuatu yang jelas-jelas mutlak, itu harus jelas man ajar-ajar, bage pe man banta i bas paksa enda. Bujur, ulihken kami man bandu, pandita kami, Barus mergana. Ya, bujur, lit tambahindu Pendeta Surya. Oh, Pendeta. Oke. Adi bage, bengket kita ku bas pokok diskusi nomor 2. Perentah Jesus, lawes siarilah doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Turiken i bas kai-kai saja Mamre banci muat bagin guna pebelangken Berita Si Meriah. Ya, man bandu Pendeta Desen. Ya, bujur. Turiken i bas kai-kai saja kita banci peseh, ya, ntah pe muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah, ntah nehken Berita Si Mehuli. Jadi, mulih-ulih, Ya, ndai pe enggo me turiken panditanta, Ketaren mergana. I japa pe, katawari pe. Ya, saja erkiteken kita ngerana kerna jabu ntah pe keluarga, tentu sikerucutken lebe maka seorang Mamre memang adalah berita si meriah i tengah-tengah jabu. Berita keselamaten i tengah-tengah jabu. Jadi, bukan sekedar pembuat kebahagiaan, pembawa kebahagiaan, tapi Mamre yang mengerti, paham, meyakini tentang keselamatannya secara pribadi. Dan itu menjadi keyakinan di tengah-tengah keluarga, sebab tentu si klaim kata Dibata si ngataken sekalak terkelin, maka sada jabu ikelini. Ya. Situhuna, banci kataken peluang emas anugerah Tuhan. Ya, ku tengah-tengah keluarganta. Jadi tuhuna tanggung jawab si mbelin kal man Mamre adi akap kami karena si. Jadi adi karena praktek-praktek ntah pe hal-hal praktis, tuhu melala. Saja mon rukur kami bagenda. Nterem kita selaku kalak Kristen. Lit si ngemonta enggo ertahun-tahun ras kita. Lit si nampati kita, asisten jabunta. Banci jadi tedeh kal atena kata Dibata isehken kita, arah kita ku ia, bage. Tapi mereka tidak mendengar itu, bage. Tapi palasi kami, ya, enda bukan soal kristenisasi. Enda harus jelas man banta, ya. Karena dangkal kal kita adi ngerana karena kristenisasi. Tapi enda ngerana karena palas keselamaten si paguh. Sebab orang yang selamat bukan Kristen, tapi orang yang selamat adalah orang-orang yang percaya kepada Kristus. Ya, harus dipahami sih. Ya. Iya, tedeh kal atena, oke. Tedeh kal atena. Tapi engkai maka la siberitaken, oke. Atau jangan-jangan kita juga sama dengan 11 ajar-ajar sebelum mereka berangkat. Mereka sendiri meragukan keselamatan itu. Mereka sendiri meragukan berita keselamatan itu. Mereka sendiri meragukan siapa penyelamat itu. Ya, jadi melala hal, melala dampar bagelah. Adi sibaba kami misalna, ku lingkungan hidup misalna, Mamre harusnya punya gerakan bagaimana berani menghadapi atau menjadi garda di depan pembalakan liar, pengkerukan bumi. Ya, harusna bage. Tapi mungkin ini hanya menjadi retorika akap kami. Tapi kita harap itu akan menjadi sesuatu yang kemudian menjadi lebih aksi nyata. Oke, so, tantangenta. Siidah uga spesies habis, ya, uga penggunaan pestisida yang berlebihan. Artina, adi kita ngenen ku je, akap kami terlalu banyak yang bisa kita kerjakan. Saja, la kal ate nggulat-nggulatisa. Prinsipna akap kami, adi kita ngeluh i bas berita si mehuli si meriah e, janah meyakinisa, maka tiap langkah-langkah kegeluhenta tentu e jadi sada berita nandangi sekelewetta bage pe ujung bumi. Banci jadi tedis saja pe kita jadi kesaksin. Banci jadi kundul bas kede kopi pe kita banci jadi kesaksin. Bage. Mon-mon la terbedaken. Kalak la Kristen pe mabuk, Mamre pe mabuk kang. Bage kira-kira. Kalak la Kristen pe erjudi, kita pe erjokor kang. Bage, bage. Ya, jadi enda me akap kami hal si penting, ya, tentu kita berbeda. Ya, janah e pe kerina, tentuna i bas perkuah ate Tuhan, janah goal terakhir e me kap mulihi guna kemulian Tuhan. Jadi bage me kap kami i bas paksa enda, la nggulat-nggulati kami kai si banci ban kita tep-tep wari, tapi prinsipna e me kap kami si penting. Bujur, Tuhan si masu-masu, ulihken kami man Bang Pendeta kami, Alu Muhammad. Iya, luar biasa kap kami, artina memang luar biasa dingen berpengaruh kal adi berita kerna keselamaten enda, Berita Si Meriah enda, good news enda, man banta senina Mamre adi mbages sipahami, seh maka banci kita jadi alatna guna nuriken kerna keselamaten si enggo isehken Yesus arah peran senina Mamre i bas kerina dampar kegeluhen. Janah sianggaplah kegeluhenta tep-tep wari adalah ibadah, abodah. Janah Paulus ngatakenca, "Kai pe si dahikenndu, dahikenlah e tempa-tempa guna Tuhan, labo guna manusia." Ntah lit mungkin sitik tambahan bas kam, Pendeta Surya, kerna penungkun si peduaken enda? Enggo, kuakap enggo pas enda, Pendeta, kerina si enggo ituriken Pendeta Tande Surbakti mergana pe, kami pe setuju, maka sangat banyak sebenarnya yang bisa dikerjakan. Adina kerna penungkunen kai-kai saja kin, seh kal buena, tapi si mendasar kal lebe janah yang paling mudah dan yang paling dekat kal akap kami. Enda pe banci minter langsung ipraktekken. Ya, enda pemindon kang enda sekaligus man banta kerinana, senina Mamre i japa pe. Sidukunglah gerejanta, segelahna banci semakin erdolat kal bas tengah-tengah kuta ras inganta i japa pe. Tentuna alu partisipasita, kerehenta ku perminggun, bage pe ku PA-PA si bagenda rupana, labo kam kal ngenca si tertolong, tapi rikut pe ras Moria, Permata, Saitun, KAKR, kerina kategorial pe bangga ia i bas kam nggit ikut muat bagin arah kebaktin-kebaktin enda. Bage em akap kami si dekatna, tapi labo maka ikel si pentingna bagi kata pendeta tandai sangat banyak. Jadi gelahna ola kari ndauh kal si ukurken, sementara si ndeher kal je. La terjangkau, ya. Oh, la terdahiken, kita bage. Jadi, enda mencubaken kuga nge enda kita banci membangun persepsi si serupa bahwa datang ke gereja itu penting sekali untuk para Mamre. Bage me akap kami, Pendeta, duana, bujur melala. Bujur. Iya, jadi reh ku gereja, enggo Berita Si Meriah, ari. Ape ka reh ku PA Mamre, ari. Oh, ya, jadi luar biasa senina Mamre, tahun enda kami pe BPP Mamre meriah ukur kami, sebab enggo tercetak buku PA Mamreta seh 40.000. Ya. Tentu e sada prestasi si luar biasa. Harapenta tahun si reh pagi adi aktifna kita kerina ngikuti PA Mamre, reh ku gereja, bakal sicetak 50.000 eksemplar. Oh, ya, jadi, e pe Berita Si Meriah. Ya. Maka mari arah bahan sermon online enda siberitaken kerina man teman-temanta, i ja pe ia ringan, gelah enda pe jadi sada sumber ntah pe suplemen i bas kita pebegesi Kata Dibata. Alu bage dagena, meriah malem ukurta bas bahan PA Mamreta enda, janah man bandu dua narasumber kami, e me Pendeta Desen Jaya Hadinata Surbakti MTh, Pendeta Tugas Khusus Unit Wisata Rohani, Museum, bage pe Menara Jubileum 125 tahun GBKP, bage pe Pendeta Surya Ketaren STh, Pendeta GBKP Rumah Pilpil, Klasis Bolangit, bujur, i bas kam duana enggo banci jadi narasumber i bas bahanta enda, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken man bandu kiniulin, kejuah-juahen. Maka ras kita ertoto, ertoto kita. Ertambah-tambah kinibayaken si ialoken kami. Mbages kal katandu, adi nggit kami pebagesisa, seh maka erburak-burak pusuh kami, dingen dem kal bejana rohani kami. E maka iarapken kami, Tuhan, i bas sermon online enda, ipesehken kami man kerina senina-senina Mamre, belang-belang GBKP enda. Ia pe ertambah-tambah kinibayakenna, erburak-burak pusuhna, dingen pe pang ia erberita arah gaya kehidupen, sikap, nilai, bage pe tanggung jawabna, bage pe bas kehadirenna ku bas kebaktin Minggu, PA Mamre, bage pe kegiatan-kegiatan gereja, dingen pe kegiatan berbudaya, bermasyarakat, bernegara. Man dua narasumber kami, si enggo ipakendu bas kesempatan enda bas sermon online enda, Tuhan si mereken man bana kiniulin, Pendeta Desen Jaya Hadinata Surbakti, bage pe Pendeta Surya Ketaren STh. Terpuji Kam, Tuhan, reh kami tah bujur, arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin.